Yo guys, molweni namkelekile nonke kwezitshisa bemamela guys. Uvuyokazi uze ngelinye igiya ke sana this time around. Nontombi uyasebenza. I'm sure most of us ke besixakile into ba why uvuyokazi engasekho kakhulu ku Instagram akasapost na ku stories zakhe kanti unontombi is working behind the scenes now ke uye wabuya ke izolo wasipostela ezi pictures ezinhle kakhulu. Ezi pictures niyambona nani into kokubana i-revenge body yakhe is bodying ngosithelo shows ithizeni mntakabawo. So izolo uye watsho wathembisa ke ifans uba guys, I have been working on something that is amazing, something new. Wathi uzoyireveala ke namhlanje. Nanko ke ereveala into yokuba uyi-co-founder at iCart Pre-Owned at The Hair Vault. I hope ndizipronounce right ke zonke izinto ndiyanazi banina you guys can really come for me, but ke what matters is that I'm posting about it ne. So uthi ke uvuyokazi, hey guys, I'm excited to share my new business page with you all. Kindly follow for updates, behind the scenes and exclusive content. Yo akazi bamhle sana uzobe elalazela. Then ke washerisha ke nazi i-details wathi The Hair Vault. What is it about? It's about quality, affordable hair you can trust, wigs, braids and more, made to slay, available online and in store, you guys. And then wachaza ke iCart Pre-Owned ukuthi it's high quality refurbished tech you can trust, and understand ke le hopefully uzokwenza i-video uba ingantoni ke i-refurbish tech guys. Uthi ke affordable, reliable, SA based, co-founded by uvuyokazi Nciweni. Wow guys, I'm really impressed by le comeback yakhe uvuyokazi. This is what most of ifans zakhe ke bebeyifuna, and I'm sure into ba uzofumana all the support. Business yakhe is going to be 100% is success. So ke nazo ke indaba ezimnandi endinephathele zona guys. Your thoughts ndiyacela mas engage and zonibona on the next one. Bye.